La Toussaint à Clinchamp est le jour le plus fameux de l'année. À cette date fatidique, les oiseaux sont morts, le ciel est chargé de marbre, les nuages tombent, les hommes ruminent et les vaches deviennent des statues. La pluie, irrémédiable, ensevelit le village dans une vague de brume mêlée d'enclume. Un désespoir palpable se fait sentir, froid comme la pierre, aussi noir qu'un cœur de rat. Les labours, l'espace, les bois se confondent alors à travers une même allure mortuaire. Tout le paysage se transforme en une sorte de vaste sépulture. L'air se pétrifie, les âmes se liquéfient. Même l'horizon semble n'être qu'une fosse pleine d'obscurité où tout sombre, tout gémit, tout meurt. Bref, le monde s'effondre là-bas aux yeux du commun et aucun habitant des lieux ne trouve le moindre intérêt à sortir sous ces flots d'ombre et de pesanteur. Sauf que pour moi, c'est l'heure idéale pour me plonger dans cet océan de grisaille propice. Une immensité crépusculaire qui m'enivre et m'emporte, m'allège et m'émeut. Des chants trempés de tristesse, semés de langueur, alourdis de morosité, qui m'ouvrent des voies intimes et me donnent accès à des hauteurs nouvelles. Seuls les esthètes de mon espèce sont heureux dans ce décor ultime. Rien de mieux qu'une nuit plombée de mortelle détresse pour déployer mes ailes de corbeau. C'est dans la molle tourmente de ce climat funeste qu'enfin je m'envole, prenant appui sur les pleurs de la saison, porté par les larmes de novembre, soulevé par les soupirs de la terre. Je m'élève toujours plus, poussé par ce vent de sanglots, et une fois parvenu au sommet de cet univers, aux apparences de malheur, loin du sol, hors de vue des mortels en sabots, je ne distingue plus qu'une plaine arrosée d'allégresse. J'englobe de mon regard supérieur une campagne déserte, ténébreuse, figée, où, sous forme d'intempéries, la création déverse sans mesure sa limpide et rude joie, son ardente flamme, sa féconde gloire. Autrement dit, sa vraie lumière. Alors c'était mon 75e texte sur Clinchamp.